Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Waray na ramrag, mga ngud. Welcome sa programa nga Bicol Connection. Aldaw ni na Martes. Pizza 4 kan bulan na Enero taon 2002 o 22. Mairiban ang kitabot 11 o'clock in the morning. Sa paga-urlay-ulay ka napapano na tema ngunyan aldaw ay inda. Mapuuna naman kita mag-iskutin nyo kading nagpara. Dakol na naman na kaso sa COVID-19 pandemic. Kawasa. Garo nagkanarali na naman kita. Garo baga itong ibong nakawala sa hawla. Pasyar digdi, pasyar duman. Attending Christmas party, reunion kung ano-ano. Saka. Nalingawan na naman ang mga health protocol. Ngunyan, balik na naman kita sa mga panundon. Kan IATF, national pati lokal. Hain na itong mga pigbuksan na naman ng mga pampublikong pasyaran. Suspendido na naman. Dahil yan ang sinasabi na mag-obserbar kan health protocol. Nadayin ng gayo na obserbaran, nasindayin ng gayo nag-agibo kan na iba niya itong mga kababayan. Tampag ho na, tapos na ang COVID. Ataog ko kita ki Delta variant, agko pa kitang Omicron na variant. Agko na naman baga nag-positive, pati sa Bicol. Metro Manila, mahigpit na naman, alert 3. Ribong na nga ni kita, lingaw na kita kan mga quarantine classification. So, mabalik na naman kita sa GCQ, EGCQ, MECQ, ECQ. Kaya yan ang sinasabi na dahil pakakampanti po kita. So, yan, mapagal na naman yung para-eskutin nyo. Maray kon ang Department of Health dahil na magparapaluwas kan data kayo yung mga nagpa-positive dahil kita ninervyuson. Ay yan na babaritaan ta sa mga news sa nasyonal, nadadalan ta.
Naag ko na naman pating nagkagaradan dahil po ka na COVID-19. Sa lalo teknikal, ang sa kuyang partner digdi, Engineer Johanner de Villa. Sa information si Carondang Rodel Cesar, sa transmitter site Felix Lagrimas, asin ang sa tuyang maskuladong PSG naman, Tony Saison. Yaon sa opisina si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, asin man si Station Manager Melvin Barayoga. Asin ining magkakaigo kita ning bagong reporter pala na no. Mala tagaro kaulay-ulay ining si Rot ano yan, Pornillos ano. From Baaw, Camarines Sur. Atang maeleksyon na po, agko na naman kitang another problem na naman ta nag-i-increase na naman po. Ang mga nako-confine sa mga ICU, sa mga ospital dahil po kang COVID-19 pandemic. Malata madali na po bagang ipautob sa January 9. And Ganban as in Comelec checkpoint dahil po ka nagdadanghadang na eleksyon. Malata ang mga Comelec officer nakatalaan na makipag-ulay sa mga local official, sa mga local chief executive, sa mga presiding officer, sa mga chief of police, sa mga regional director, mga provincial director, para sa gigibo na pagpautob kan Comelec Ganban as in Comelec checkpoint. O kaya sumay mga badil na baka ka mo ma-checkpoint, pwede ka mong makasuhan kung mayo ka mong permit tali sa Comelec. Although lisensyado po sa indong mga badil, as in autorisado ka mong magbirit-bit badil. Kung dahil po ka mong permiso hali sa Comelec na magparabirit-bit badil, pag na-checkpoint ka mo, kaso yan. Yan pating Ganban na yan. Abot gayo dyan na ano na, month of June, next ngunya na taon. Kabilang sa mga rules and regulations sa pagdapat utob kan checkpoint, ining dapat man sa mga liwanag na lugar ang mga checkpoint kan sa tuya pong Comelec, PNP, as in iba pang katuwang na sa kang gobyerno. Dati baad man nag-checkpoint ka mo, nagpapara pa i-repli sa madiklom. Dapat po duman sa maliwanag man na lugar ang mga checkpoint ni Dugibuhon, ha? Pangit man yung natatalaka na checkpoint sa mga highway. Asin itong mga yaon sa checkpoint, dahil pwede dyan ang mga nakasibilyan na mag-checkpoint ka mo. Dapat nakasusulot ka mo nin uniforme, dapat may mga nameplate ka mo dyan. Tapos dapat talagang itong buwelo man na lugar, asin maliwanag. May mga name tag and magibukan checkpoint. Tapos ang pag-search, itong plain view lang muna. Bakong itong intiro naman intiro naman nakakapa ano ba dyan, baka nagdachancing naman takon ang driver babae, baka intiro naman na nakakapa. Joke lang. Buksan nga ang sasakyan, harog lang kayo kayan, hilingon, flashlightan, yan. Sa mga motorman ng mga U-box, buksan ang motorsiklo, ang U-box, hilingon sa laog. Pero ano yan, dapat kung bubukasan po gayod, dapat igwang inaapod na search warrant ba? Or dahi kay puwan. Dapat linawon ini kan mga local chief executive, kan PNP as in kan Comelec.
pag-abot sa checkpoint dahil po sa gun ban na dapat ipautob dahil sa nagdadangadang na eleksyon. Sa mga gun ban naman, ikangayata may badil, yaon sa imong dokumento. May authority to carry ka ba? Kan sa imong firearms galing sa COMELEC, asin man sa PNP, kung mayo ka yan, sorry. Kung piskado ang badil, may kaso ka na atubangon. Ay makulog sa payupon may kaso dahil po kaning COMELEC gun ban na ipapautob na ang checkpoint sa nagdadangadang na Pizza 9. Pero mamamasdan ta na naman po man ngunyan ang mga terminal, surusuan na naman kan mga mga Bicolano na nagbakasyon sa Bicol, hali sa iba-ibang lugar sa parte kan Metro Manila, National Capital Region. Dahil gusto manindang makipag hilingan sa sendang mga kapamilya sa mga probinsya o purulian na naman sinda po sa sendang mga trabaho sa Metro Manila. Kaya medyo mahibog ang volume kan mga pasahero nga pabalik sa Metro Manila, magin sa mga terminal kang Naga, Legazpi, Iriga, mamamasdan tamada ko lang naman po ang mga pabaralik sa Metro Manila. Ang importante dyan dahil kapuson sa mga mabiyahing mga basis, ha? Ano sa mga pampublikong lunadaan, dapat mga naka-face-shield ba ang mga pasahero? Nakasuot ng face mask? Si Karundang Joter Tersinyo, permi ng amo, ikapa. Ako idol, pwede man mag-apply na reporter, sobra sa kwalipikado, kaya pwedeng-pwede. Ikapa. Kung lang nga isa kuya, receive yung kunaan sa imong report idol. Good morning kay Karundang Joter Tersinyo. Hoy, kamo daw na mga naka-quarantine sa hotel, dahil magdulag ito pala na nagdulag na ito, gulping nagkaharawaan Kaya pa nagparadako lugod itong mga nagka-positibo sa Hoy, mauli na ka mo. Magano ka sa programa ko. Harapan naman ninyo. Okay. Good morning kay Mading Saling Velasco and kay Ruth Pornelios. From Baaw to Iriga. Nag-apply kay manager Melvin Barayoga. Si manager Melvin Barayoga nagbuot na welcome baga kaniyo. Okay lang na magdagdag pwersa ang RPNDCKI. Hoy, may mga tip sa mga misis kung sa imong agum mapuli burat, dahil nung kapag iwalon, nangarig dahil ka magkaigwa ng karambula, Takon an burat na mister, magpuli. Pagpara mudahon, pagpara kurahawan, kulhaban kan mga misis ninda. Baad maturity man na burat. Baka wala o magbalingaw. Kaya ang tip sa mga ini, dahil pag iwalon baka kulgang ka, di ba? Burat baya. Pag abot sa pulis, nato kinulgan mo ngayon, misis mo. Dahil kumumpong ngay aram, burat ako. Kaya dapat dahil pagpara iwalon ang mga mister pag...
kung burat pa malugod ng kape. Kung yan palang malunggay, number 1 pala niya na pampaturog. Kumuha ka lang mga dahon ng kalunggay. Tapos, kisiun mo, paparong mo, asin ipunas mo sa lalawgong kan mister na burat, madali mo pala makaturog. Pero bago mo paturogon, pwede mo man painom mo ng mainit na sinabawan ng karne kung igwa. Kung mayang-mayo, di kape. Pabayaan lang na mag-ukragong. Kung pwede nga niya, habang nag-uurokragong, punas-punasan pa. Araw ka ng pagmamahal ka ng mga misis sa mister. Para komportable, itong medyo mahiri imbong na tubig ipunas-punas sa lalawgon. Hubaan ng padagos. Pati yung tirong hawak, punasan para mapresko habang nagtuturog. Ay kung may quartem, pagkaaga, ubos yan na intriga sa mga misis. Kana mga mister na nagpupuling burat sa sendang mga misis. Pag dahil na burat, dyan mo na yam-yaman. Pero bako man itong yam-yam naman na maray, pero reminder lang nanti na drink moderate lang. Garo nantig ini, pagirumdum ko sa naman nantig sa emago. Na kung makikiinuman ka sa mga barkada, ano lang nantig, moderate lang. Yan. Tapag iyan ang trato kan mga misis sa mga mister, ay, suba-subahon mong, dahil ka nga ni ken ilo tong sinabawa na baka or bulalo kung dahil man masisiram na putahe, ano. Ta siyempre masusupog ang mister. At burat-burat ngayon ko pa rin nag-uli sa grabe ngayon pag-asikaso ni misis. Kaya ngayon 1,000 ko ngayong nawawala sa pitaka kong pangaraalawa. Tinaw ko pa ngayon. Nagrahin na ngayon kanagong ko. Bakong arog man kan ibang misis. Pag nakikiinuman ang mga mister ninda, pig luluso, pig sasakyada. Pig papara pasupog, kulhaban, pig papara taramang kung ano-ano. Nagmumorodahan na. Nagiramdaman ko itong mag-agum na sige ang morodahan sa atubangan kan publiko. Tayaon sa gilid kan tinampuan na ro. Uy, si lalaki matabil man. Sige man pang muda sa agom niya ata. Mainit na nga niya ang payukan misis niya. Pigpa para muda na siya. Nakimudahan man. Ultimatum ang kan si misis. Kaniguan mga urag-urag mo. Putsolo ka baga ngaya? Ay, yan lang ngaya. Tama na ngaya. Uli na ngaya. O kaya, ang mga mister daw dahil magparapaki sumbikalan sa mga misis nila. Baka may sikretong na dahil dapat ibulgar. Ay, inda. Yan sana ngaya. Mapuli na ngaya kita agom. Gana ka na sa diskutiran ta. Pumundo na ngayon sa mong uso magpara tara. O, loy-loy na bagang puminuli, arakbay na kan si Mr. si Mrs. niya, sige man susuway. Dahil nga ya. Oy, reminders ta lang sa kapakonsuelo lang talin. Ining panahon tang ini yun, nakakhandal na naman. Nagpaparataas na naman po ang COVID cases, di ba? Maray lamang pati kung ang bayad sa ospital, laka barato, laka mahal baga kang bayad sa professional, kan bayad sa professional fee sa mga doktor, mga gamit, as in konsumo, bayaran sa ospital, laka mahal. Maray lamang kung gabos na mga syudad, as in probinsya, agkok yung mga pampublikong ospital. Maray kita sa Banasi Bula, tapi nalaga na ni Gob Mix Villafertinin na provincial Camarines Sur Provincial Medical Center. Igwa kita sito na madadagosa na COVID case or positive para dyan magparahay. Ay may mga syudad na udaki pampublikong ospital. Taan na iba man na opisyal abuta baka ngaya ano nga yan, maging white elephant, kung ano-anong gastusan nga ka. Dapat ngayang negosyo ta or ilaagta itong programang may return of investment arog kan pasyaran na amusement park. Nagrahin na baga magparapasyar kung ako kisintabo. Pero kung oda ay sayang kan investment. Araw kading ako ki-COVID, ay napakara. Nagrahin ako ta na kung public hospital kaysa amusement park.
Tamas kay pung kan mga taong mga naghihilang pampublikong hospital. Daday ka na masubli pa ning lunadan ki Manubaksyon Councilor Buboy Guevara para kung hali ka sa area ka, magpatod ka sa BMC. Tarayoon bagang maray, mabiyahe ka pa. Kung may pampubliko kitang hospital sa area ka, di haranihon lang. Kung manubli ka maning lunadan ki Guevara, di harani lang ang pagatod sa imo asin pagsundo. Saka kung igwa kitang mga pasyenteng naghihingagdan na, di pwedeng mabuhay pa kisa ibiyahe mo pasiring sa BMC. Kung pirang oras, sa ibada nagpuput-put ng hinangos kan sa tuyang kababayan na maotsa ng padagos. Kaya mas maray na programa, proyekto, mga para sa kasaraditan na mga namamanawaan, arog kan public hospital, number 1 na kulang digdi sa siyudad kaniriga. Pandua, pang publikong universidad or local colleges. Diba? Na paano? Why? Bakit? Sa tagal-tagal ng panahon, hanggang ngayon, wala pa rin tayo niyan. Ay, inda. Maray pang nagasakaan ibang Anligaspi City, ibang city, Taigwakiton. Sorsogon nga ni, Oragon bagaan, ano da dyan. Gobernador sakaan mga mayor. Dahil lamang inarog kan mga mayor mandigdi sa party kan ni po. Camarines Sur. Diyan sa partido area may mga mayor diyan na maluya ang performance. Dakol dang mga nagtitios man diyan kaya may mga miyembro sa Porpi. Pero ang Camarines Sur po, bakong totoong kitang pinakatios na probinsya sa bilog na Bicol Region. Kaya fake news pa lang so naglawas na impormasyon nali sa opposition. Kan Kapitolyo na kitaan pinakatios sa probinsya, no. Mas may probinsyang mas tios pa lang sa Camarines Sur. Kaya lang po dahil sa dakulang populasyon mahiwas na area, dahil maiwasan na may mga tios kitang mga kababayan o pamilya. Pero yaon po ang suportakan gobyerno probinsyal, arog kan tupad program, payout ninda sa mga jobless, arog kaning mga food assistant, ining purpose, kadakol pang itinataong ayuda ang DSWD sa tabang kang Kapitolyo, as in livelihood program, scholarship program, para agko ki professional man lang sa usad na pamilya o maging disente ang buhay. Oy, mapili kita ning gobernador ha. Piliun ta daw itong inot, dahil nangungulog, dahil nang aangat, dahil nang kumbaga sa dahil nagpuprovokar sa sadit na namamanwaan, dahil nang gugulok, dahil nananakal, or dahil nang aangat. Masakit po kung ano sa tuyang mapili, nakakatakot man ang ugali. Lalo na kung maiso. Si Miss Imelda Papin, si Vice Governor Imelda Papin, napapangirita kong marita pag nagtitiripon sa meeting man niya sa mga, kumbaga sa parang kaukos niya man. Pag nagpipicture, ay taan sinyalis kan sa iyang muro, buot sabi yun, pigkakampanya pala niya ako ni Vice Governor Imelda Papin, Villafuerte. Abi kan iba. Uragon man nga si Vice, taan kinakampanya pala niya kaniyo, si Villafuerte. Kaya Luigi Villafuerte pala nang nangingibabaw sa mga online survey, nanginginutan for governor. Tama kun mo yan na nagkandidato man pala si Papin na Vice Governor, ang sinyalis kan mga muro, Villafuerte. Kaya pigkakampanya niya pala. Luigi Villafuerte for governor, naka-sign of B.
Ta kung nakapababa, nakaduko, iba nang sinyalis yan, iba na, di ba? Sa kata nakapataas, litrang B, o di Villaperte, ba't sabihin ganyan ko ka? Si Abo ngaya di, duman ki Villaperte. O, yung arog sa naman pala niya ako, yung kasimple. Kaya pala niya ako nanginginutan sa mga online survey for governor. Luigi Villaperte sa Camarines Sur dahil kompleto ang programa para sa mga tao. Oras tangon yan mga tugang, alas, ano ng oras? Alas 9:52 na ning aga. Uy, ini yung ibang mga naka-register sa gilid kan na Pirocaril, sakop kan PNR. May mga lugar pala na garo trangkilo na ano. Dahil na pahaliong kan na management kan PNR, garo man sa na trangkilo na sindakenda. Di ba nga ni mga konkreto naman. Kundi dahil sa kagustuhan asin na suwestyon kaining DOT, ano yan, Department of Transportation. Dangan ining PNR na i-restrita na sana gigibo na release from Metro Manila pabikol itong street sana gulpi pala nuararadas man gulpi man maapektaran kaya itong mga dae na maapektaran na mga pamilyang residenteng naka-register sa may PNR trangkilo da ay dae pa man niya ako na kasiguro tamalay mo. Dahil kulang kita sa mga alternative road, kulang kita sa mga expressway or inaapod na mga 4 lanes or mga tinampo. Baka ining mga gilid niya ako kan mga release na dahil naman na aagian kaning street line na gayo kan PNR na linya. Manila to Bicol vice versa. Diba niya ako gibuhon yan mga tinampo na sana na magiging alternative road para mabawasan ang bulos kan pagkaguro mo kan bulos kan trapiko sa mga sentro. Pradas manggiraray niya ako sinda dyan. Dahil inot na inot, nagbabarayad man lamang ng buwis. O baka iyo man or baka dae. Kiisay nagbabayad. Saka yan tagaro igo dyan mga kaulay daan na iba da dyan, pinapabakal ang rights. Kung halimbawa, inot ka na ka-star sa lote, kan gilid kan PNR, mahali ka na. Garo itong rights mo sa pag-star dyan, ibibinta mo man sa gusto. Pero ang presyo dapat langkaw na. Ano niyo? May pagkaaram ka ni management kan PNR, umayo. Ta-imbis na gari daw nindiyan, nagaro may nagkakapirak pa lang dyan. Ano yan gobyerno maalamang nagiginibong investigasyon para sa bagay na yun Ano iba nga ning nagpapaturog-duk ling harong, intirirong pigi-istriktuan nindok ang gobyerno. Kesyo kung ano-ano na sanang hinaharagad na mga requirements. Yan mga yaon dyan, ano yan? Bibi? Ano yan? Trato sa mga tao, tagaro ba kung balansyado? Kaya dapat ang gobyerno maging balansyado lang sa paghiling kang gabuos. Tagaro unfair man yan. So iba din nakakadilin siya. Ano ibang tao nakakadilin siya? Luti pati kan PNR. Ano na tayo, Diyos ko. Bakit ganire ang nangyayari sa Pilipinas? Ay may iwasan ba ganing agyan na yun Paano man itong bagong malilintikanan na mararadas na maagyan kan street na release kan PNR. Ano yan, babayaran yan?
urdae. Taigwa bagang poder ang gobyerno na bawion sa tao ang lote o ang daga kung kaipuan kan gobyerno. May expropriation, ano ba gani? Power. May police power pang gobyerno. Ano yung tadi nangyayari sa iba? Sa mga bagong aagihan, radas, kaipuan na nga kang gobyerno, kaipuan na magharali ka mo dyan, tapos na. Bagong iyo. Garuman yan ini yung iconic Capitol Building na kung dainipig para urulang man kang grupo kan oposisyon nang urog na kan yaon dyan sa pili na alkalde asin kan sa iya manabos sa politika. Haloy na ko na kitang igwadigdi yung nagayong-gayo ng iconic Capitol Building sa Camarines Sur. Dahil pang world class na project bagay na magiging landmark, mas mababantog ang Camarines Sur sa ibang bansa na pwedeng maging modelo. An iconic Capitol Building sa Camarines Sur, kung nangyari tulos ang bagay na ini, ungon yan, tig para arabala. Kesyo kadakol da kayang mga paraumang nagkasaragasaan ng na dae na da nakabirilo kan sa indang pag-uma. O kasimple baga. Dahil dae pa kaipuan kang gobyerno ang daga, buwilo baga ang mga parauma. O kang kaipuan na baga, tig-agi pa sa korte, gana baga ang Kapitolyo. Dahil iyon na nga na yan, kung badly needed na kang gobyerno ang lote, may poder sindang bawion sa mga tao dahil igwa sindang proyektong gagamitan. Napakasimple. O ngunyan, dahil kauulang hanggang sa kaay, dadangog ka niyo sa korte, pag abot nin oras, gana man sana ang Kapitolyo. Imbis na igwa na kitang bagong iconic Capitol Building na pwedeng maging pasyaran padagos modelo kan ibang mga probinsya sa enterong Pilipinas. Dahil tapig para arabala. Pero napupuna naman po ang konstruksyon. Nakamagayon na Kapitolyo, talbog ang Kapitolyong ini dyan sa ibang lugar sa probinsya o sa Bicol Region. Pag ini mangyari na, pag natapos na ini, matatapos niyo baka ang gobernador ta si Luigi Villafertina, sabi ka ni ba? Dahil ini po pati national funded din dahil ini sa airport ni Gobmigs Villaferte, Congressman Elry Villaferte sa Palasyo Malacañang sa Gobyerno Nasyonal. Dahil si Presidente Rodrigo Duterte igwa kan inaapod na build program. Kaya nga may mga 4-lane expressway pa kita digding nadara ang mga Villaferte sa Camarines Sur. Tapos sasabihin ka iba na mga yaon sa lado kan opposition, damang ko nung nagiginibo. Baad sindaan mayong nagiginibo. Pero ang mga Villaferte nahihiling po ang grabing balik sa tao kan sa indang mga programa. Ang buwis, ang ira, ginagamit ninda para makabalik sa mga tao. Informa kan mga proyekto, livelihood program, scholarship, medical program. Kita lang sa probinsya kang Camarines Sur, baka dahil nahihiling kan mga yaon sa opposition, an igwang diagnostic ban. Suba-subahon nindo yung kumpirang milyon bagayan. Baka abuton yan sa mga 7 milyon para magkaigwa ka ng diagnostic ban. Na libre na sa imong check-up dyan. Laboratory exam or test. Pati ECG, pati dugo mo, pwede dyan na ma-examine. Ang resulta, napakabilis. May libre pang mga bulong, pati vitamins. May mga doktor na kairibanan. Di nagdagan pa kan mga Villaferte sa pagpakusog kan healthcare program. Dahil nga ni kaning pandemic, lalo na sa mga emergency response. May dental clinic on wheels na naman. Pwede kang magpabungal siton. Magpabunot ng ipon. Pati kahit pagpostiso, i-text lang ninda si El Rey, saka si Gobmix, pati postiso, ilibre pa ka mo, no problem yan sa inda. Nadagdagan pa ka itong memograph, itong pang x-ray pang machine na ma-detect
kung ika agko ki kanser sa suso. Oh. Mare baga ni yung programang ini. Na kumpleto bagang maray. Kaya ni ba minsan gusto lang sinda magtaram na maman nga nagiginibo o bakaan mayong nagiginibo at tong mga nagngangabil. Dahil sa dahin ninda kursunada asin ka laban ninda sa politika. Pero pangit po eh. Dapat para sa moya, itong maging mas makatotohanan lang po kita. Tanay asin namamatikan mga tao. Ano kita noy? Naka-live kita o diri? Ayo, naka-live kita. Ayo. Dapat sa makatotohanan sa nakita. Taan mga tao namamati ninda an food assistance sa bagas na sanang sa bagas. Sa mga itik na sanang sa mga itik na ipinapanaukan mga Villa Fuerte. Cash assistance, medical assistance, burial assistance, sa ka nakahiling na guang pamilyang nagagad ng burial assistance, tenaan na ng 100,000, grabe ang pagtios. O ano bang medyo may kaya-kaya nga ni, pwede man magdulok, o pwede pa kamutan ng mga 5,000 kan Kapuerte medical assistance na yaon digdi po sa Iriga City. O taano posisyon, nasiging taram na uda ko nung programa asin proyekto ang mga Villa Fuerte, agko kamukiton. O yan man daw ang iyong ata. Pag ang Villa Fuerte nananaod asin danin bagas, nananao man lamang panira ang mga yaon sa oposisyon. Konsinda na nao halimbawa ng tigri 5 kilong bagas. O, nanao lamang ng tigri 5 latang sardinas ang mga yaon sa oposisyon. Kung nanao sinda ng tig 10 itik, 7 para sugok, babae, 3 manador, o lalaki, nanao man lamang sindang sikira 10 nitib man lamang na mga manok. Igwa o mayo na ipinapanao ka mo ang oposisyon. O, yan ang hapot ka ni ba? Konsinda nagkakaigwa ng scholarship para sa mga college sa Camarines Sur, pati nga ni sa Rinconada, taigwa kitang Bao Community College, libre ang pa-eskwela, may allowance pa. Agko basang ang oposition maitutok dong public university or community colleges sa enterong probinsya kang Camarines Sur. Baad ka mo an mayo kay ning community colleges na ni. Nan Villa Fuerte igwa ng 5 gayud o 7. Sa bilog na probinsya kang Camarines Sur. Sinasabi nindo dapat igwa kitang makusog na programa sa medikal. O igwa bagaan ka Villa Fuerte nin Provincial Medical Center sa Banasi Bula. An opposition agko lamang maitutok ng hospital. Baka uda. Kaya yung sinasabi kong pagkatapos sasabi yung kan oposisyon, damang ko nung nagiginibo ang Villa Fuerte. Kaya gusto nindong ribayan. Baad kamo ang mayong nagiginibong karahayan asin magayon na programa. Lalo na sa salud, sa scholarship, sa livelihood. Kadakol pang iba. O bako man sa pag-umaw sa mga Villa Fuerte. Dahil maray po ang sa endong programa, dahil ibinabalik nindo ang kwarta sa mga tao informa ng mga programa. Dahil ang ira, kan mga local government units, probinsyaman or lokal, haliin sa buwis kan mga tao, katumbas nin ganot, pawis, dugo na haros magbulos sa kapagalan kan mga tao. Tapos pirmi kitang may buwis na isi-share sa government. Ang sweldo kan mga yaon sa gobyerno, haliin sa buwis kan mga tao. Ang ira, ang mga budgeting, ang pag-budget kan ira kan mga local government, nakaprograma na dyan ang para sa social services, livelihood program, sa calamity funds, kompleto po yan, salary and wages, kan mga empleyado. Nakabali lamang sa mga programa medikal kan ibang mga local government units. An manauman lamang ng libreng mga bulong. Libreng vitamin sa mga constituencies ninda.
Igwa lamang sindang kabali sa programa nindang 5,000 na burial assistance sa mga nagagadanan na pamilya. Mga kaputan na dapat simbagon ini. Kan mga hinahapot. Naber daw ta may report tali sa luwas. Nasa linya. Lip, paing ka na lip. Ako daw lip sa imo mag-upload. Ay mayo pa lang ko lip load. Padi, uda ako ano padi. Load palan padi. Pwede pading doon or pading Philip. Kamuan mag-call sa Kuya Tabi. Uda ako kilod. Para mailaugtaan sa indong mga report. And reaksyon sa laugpukan sa tuyang programa. Iyo po baga mga tugang. Mali ba ako sa obserbasyon ko como botante sa laugan probinsya ng Camarines Sur? Sa mga nababasa ta sa mga social media, nakisyoan mga bilyaperte, para anab kuno kan raga, ilingunin do yan. Katuntuhan bagang iyan na mga, ang dokumento mo, kung sinasabi mong ng anab, ako kang pwedeng i-present, basahon ta. Kung udaman, puro sa naman pakaraot, pangit po yan. Maray pa mga bilyaperte, may programa sa agrarian reform para sa mga farmers, na itong mga daga, lote, pinang-award na sa indaan mga titulo. Sinda ang nananaonin lote. Sinda ang nagtatabang sa mga paraoma para magkaigwaning sa diring daga ang mga paraomang isa sa kamaninda sa tabang kan Department of Agrarian Reform, sa tabang kan Department of Agriculture, sa tabang kan mga local government units, lalo na itong nagsusuporta sa mga programa kang Kapitulyo, mga local government units. Di ba? Ngunyan, sinasabi na ang Camarines Sur kuno, tios, mas maorag pa ngayon ang probinsya kan Sursogon. Sa totoo lang, walang-wala ang Sursogon. Kung mayo lang nagpaparakontra, sa iconic Capitol Building pa sana, talbog ang Capitolyo ngayon kan Sursogon. Mas maorag po. Tagaro kayaon sa ibang planeta. Kundi lang ni yung iconic Capitol Building na mas masikat na maray. Kundi baka ipagpadagos kung ang nakatukaw ng masunod na gobernador, Luigi Villaperte. Ta sindal nagpagal kayan. Sindal nakiulay nag-effort ning kapagalan para ma-include sa national budget. Asin na matagamahan ning pundo sa paagi kan build program. Kaya kita ang pinakang mas may maurag, moderno, di kalidad na Kapitolyo Provincial. Iconic Capitol Building, pig para koruntra. Dapat nga ni, pati ini yung expansion kan Nagapili Airport. Sabi yung tanang Nagapili ta, yaon man kayo sa pili nakalocate baga ang Naga Airport. O ining Naga Airport na ni, may plano pa dyan ang Villaperte. Na-expand asin lalong pagayon noon. Pig para kontrata ngayaan mga may sadiri na naman ngayon ng lote dyan na liligis ngaya dahil sa expansion, dapat ngaya bayaran sa tama. Pati pa man ang gobernong may police power, may expropriation na anong inaapod. Na pag ang mga tao naka-star sa sarong lote, alagad kaipuhano ng maraykan gobyerno ang lote, ang gobyerno po may poder pala na magbawi with just compensation. Kaya yan ang sinasabing inaagi sa tamang proseso. O pig para oro lang. Pig para oro lang, kaya nagkaarabala. Pero kung dahil po ini, kita po ang pinakang may magayo na maray na iconic Capitol Building. Sasabihin kan opposition, kita lang sa Camarines Sur ang uda ki Capitol Building. Dahil big para oro lang olang nindo. Ay ano na tayo eh. Takong dahil nindo big para oro lang kita ang pinakang may magayon na Kapitolyo. Na talagang pwede tang iorgulyo. Oh. Pero kumandigdi sa syudad kan Erika, inaorgulyo ta na. Dawa nga ni isa quality kan sa tuyang fountain water na ini. Harayong maray sa Vegan City, kan sa indang dancing fountain. Mas maurag talaga duman, talagang iba-ibang kulor kan tubig. Pag minabayli, may music na maurag. Ang
ana layog kan tubig halangkaw kumpara kan sa tuyang ining pigu-orgulyo tanaman na fountain sa Iriga City. Pero pasalamat kita, taigwa at least igwa kisa uda na mapaglibang-libangan, mapasyar-pasyaran naman ang mga akita. Kundi bakong panahon sa pandemic, lalo na itong sa ugana gayud ito. May saro kaming lugar na nadumanan sa Manila na kasino siya eh. Pero sa laog kang kasinong ini dyan sa parting iyan, igwang lugar duman na open sa tao para sa pagpadalan kan inaapod na dancing fountain na ini. Naggayong-gayo na. Mauragon pati. Nag-engineer pa lang ka to, Japanese. Nag-gibo. Mauragon talaga. Pati ang music. Malilibang ka. Mauragon. Pati ang pagribay-ribay kan mga kulay kan tubig. Alangkaw ang kupsit. Naggayong-gayo na. Dahil ko niya ako ini yung uhunaon na igwa pa lang kita ka ni kagayon. O kan magdalan man ako rin sa fountain tayo sa iyo rin na niya ako. Adi pa salamat man kita ta. Ako na ako. Kundi itong garo ordinaryo lang niya ako. Baga niya nagbubulos. Garo kita nagbabubu ning masitas kayo niya yung layog kaning tubig. Kundi at least magpasalamat kita. Ta at least agko kaysa sa udabasang. Di ba? At least nag-uumamang kita. Bakong puro na sa namang kita tuyaw, tapangit man. Pero kung i-compare mo ang kalidad, lang rayo talaga kan water fountain or dancing fountain na nahiling ko, kan ako magpasyar sa Vegan City, asin sa sarong kasino, nalilingaw ko lang kaya kan pangarang kaya itong, talagang nagayong-gayo na. Oh, talagang kontento ka. Oh. Dahil ko man sinasabi na kung magdalang kita dyan, bako kitang kontento. Digdi. Kundi sabi ko na nga, oy, pading doon, pwede ka mag-call. Taara mo, nalingawang ko, ang pag-load. Baka igwa ka dyan pang call, pwede ka mag-call ka na ko. Garo may programa si Congresswoman Josel Portuno sa Rinconada. Dahil ka ma-interview, dahil ka ma-call eh. Dahil may pang-call ka dyan, oy. May cellphone mo, may pang-call. Mayo. Ago. I-call ta daw. Ini yung number ni Pading doon. Tagaro mapa-interview. Tagaro may programa si Congresswoman Josel Portuno. Baad. I-loudspeaker mo lang, noy. Ang cellphone mo. Ini na yo. Ini ang number niya, oh. Public Information Officer ni nag-text ako, interview ko na siya. Ini ang number niya, oh. Tapos si loudspeaker mo lang tabi, no? Yan, o. Ayan, masupog si PIO. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villa Parte. Wala din may matang sa akin at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villa Parte. Wala din may matang sa akin at puso. Luigi. Karoon na lang. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Mga tugang, sa oras na ini, nasa linyaman ngunyan si PIO Chief Don Hugo para po maaraman taman ang mga kalakawan, mga programa, iproyekto ngunyan ni Congresswoman Josel Portuno kan Rinconada area sa taon 2022. Good morning, sir. Padi, good morning.
Ay, yes, good morning, Pading Joey. Karon ng Joey, since sa imong mga pag-iba sa RPNTCKI. Aha, naiapot ko sa imo ngunya na 2022 ano ang mga bagong program, project kalakawan ni Congresswoman Josal Portuno kan Rinconada area pa di. Yes, mayo man na pagbabago, karon ng Joey. Parehas man giraray, ang trabaho kan sa tuyang congresswoman dahil nagpapabaya sa iyang posisyon. Maski nga ni alam tang padagos na dahil na siya nagre-eleksyon, halos 6 na bulan na lang siya, until June 30 na lang ang sa iyang termino bilang kongresista kan Rinconada. Kaya dahil naguntok kan sa iyang programa, particularmente sa livelihood assistance sa satuyang mga kababayan, gabos na sektor karon ng Joey, ang prioridad ni Congresswoman itong mautob itong pangako niya kan kampanya kan 2019 na sikera ma-alleviate ang Poverty. pagbuhay kan lambang taga Rinconada sa paginin na pagtabang sa mga kababaihan, makapagpaadal sa libre sa TESDA na igwapanin allowance, and then igwanin mga starter toolkit. So padagos pagirarayan ngunyan na 2022 karon ng Joey, and then ini po bagang mga cash assistance program gikan sa DOLE ining tupad sa kod ining gikan man sa cash assistance AX gikan sa Department of Social Welfare and Development. So apura kayan itong mga livelihood program ni Congresswoman, arog kan pera sa bamboo na kung saan halos nakapag-payout na kami karon ng Joey duman sa mga beneficiary. Itong mga nagtanom nin 25 puon nin kawayan sa gilid kan pangpangkan mga kasalugan digdi sa enterong Rinconada. Oo. Halos na ubos mi na pong natawanan kay itong cash assistance na nagtanom na sinda nin bambo, napatalubo na nindaan bambo, makakakuha pa sinda nin bayad gikan sa Department of Environment and Natural Resources, of course sa eskwelaso po ini kan sa tuyang congresswoman. So dagos-dagos po, and kaparehas Igwa pa ba siyang, ng agom si Oo. dating Congressman Sal Fortuno, kan sa tuyang kongresista, Congresswoman Teacher Josal, maski po bako personal na nakaka-attender sa session sa House of Representatives duman sa Batasan, pero permi siyang presente sa pagikan na online na Zoom participation niya sa session. Kaya kung on record ni Congressman na mayonin absent, ang sa tuyang kongresista man na agom na si Congresswoman Teacher Jo, Aha. mayo man nin absent, parehas sinda sa record, and dahol ng membership kay ni sa mga committee na talagang sabi nga ni kayan haralangkaw na respetadong committee ba sa Kamara, arugan na House Finance Committee, House of Higher and Technical Education, and particularmente ang pinaka-importante itong chairmanship niya sa Bicol Economic Recovery Committee kan Kongreso na nakapokus po dito sa Region Bicol. So yan po ang nakasaributan kan sa tuyang congresswoman. Ano lamang Na- masasabi ni Congresswoman na pag-ura to dagos-dagos ng makakamtan ta ang herd immunity, ngunya nagtaas na naman ang bilang kang mga nagkakarada na COVID cases sa Pilipinas. Iyo po, aram mo nin doon sa tuyang kongresista very concerned about COVID, na siya nabiktima nin COVID last 2020 baga, Ay, sorry. nagpiligroan buhay ni congresswoman. Oo. Na ICU siya, kaya very concerned siya digdi. Haluin na, kung nag-ulay-ulay kami karon ng Joey ni Congresswoman, ang sabi sa kuya, dapat kaya ngaya talaga ang gobyerno, particularmente ang IATF, dahil mag-complacent or dahil sabi nga ni kan, kumpiyansa. Aha. Kaya lang, ang naka-attribute karon ng Joey kay ning paglangkaw, nagkaigo kita nin holiday season, and nagluwag si restriction. Kaya ang mga kababayan halos day nagpi-face mask, itong mga gatherings ninda. And ang pinakamalala ngon yan,
napabareta baga na igwanin sarong persona gikan sa Estados Unidos na nag-quarantine. Day tinapos, tapos nakipag-party. Una ulit kagitan si mga kaparty niya na mga tao. Oo. So, Omicron variant pati ito. So, ang kinakahandal ta naman ngunyan, siyempre, dahil tayo may veteran ng mga kababayan ta sa Metro Manila, magpuruli na naman, madulag na naman sa Metro Manila, mapasiring sa Bicolandia, sa Camarines Sur, digdi sa Rinconada, pwede sir na makaulakit na naman din. So, ini po ang pinagtatakutan ta. And panahon pa pati sa politika, Manila, and pwede sir na naman kaining mabasol, ining mga nakatukaw niya itong mga ilihidong opisyal. Kaya po mga tugang ang importante, sabi ni Congresswoman, kita mismong mga tao ang mag-ingat na sana, lalong-lalo na sa satuyang sadiri, and importante ini pong magpabaksin. Karon ng Joey ako, ehemplo ang sa ako yung sadiri na expose kita sa tao, permi kitang yaon sa luwas, kaya apoy kan vaccinated ako. Nagpa-booster na ako karon ng Joey sa Pfizer. Very And good. And congrats. pinapasalamatan ko ang gobyerno provincial, lalong-lalo na digdi sa Rinconada, kay Mayor Jeff Besenyo, ta sa Baaw, yung pa naghapon sa kuya itong kunyan ninda sa RHU na nag-a-accept nin walk-in para sa pa-booster shots. Ano man namatian mo sa booster shots? Kasi igwa ka ng first, second dose, and pantulo na pala na dose ito. Pantulo. And hinapot ko kung dudublihon pa. Dahil na daan muna, tama na dahil itong booster na saro sa Pfizer. Kaya tinawanan na ako kay itong vaccination card na nakapagpa-booster na kita sa Pfizer. Pero kung kinakaipuanan pag giraray na magpaulit giraray kita. And siguro, karon ng Joey, isabi ko po sa mga kababayan na ako po mismo ang testigo na ako, nagpa-booster ako, nag-Sinovac ako, dahil ako nahilang, dahil ako na trangkaso, mayo ako ng symptoms or mga namatian na side effect. Lalo na din naman sa Pfizer, karon ng Joey, ang sabi kan iba, nagtatanglay ang habayan, nakakalintura, herak ng Diyos, karon ng Joey, ang sa inyong lingkod po, at tasangon yan. Ikata, permita kang kairiba, pag mayo kita sa duty sa radyo, nahiling mo ako, maski mauranan ako, maski maragirihan kita nin uran. Dahil ako natatrangkaso, dahil ko nasisipon, na medyo nakukunyan lang ang boses tatakon nagkakanta, tapos nagiinom malipot. So, yan lang, boses lang kung minsan ang apektaran. Pero may mayong side effect. Gusto ko lang iapot kung ang Kapitolyo Provincial sa bahagi ni Gobmix Villaferte, pig-open niya na sa public ang inapon na booster shots. Open na ini dyan sa Edmero, sa provincial capital. Sa enterong Kabikulan, sa mga probinsya kan Kabikulan, ang nanginginot po sa vaccination ang Camarines Sur, si Governor Mix Villaferte. So, pinagpapadagos po ini, saro ini sa prioridad ni Gov Mix na talagang makuha ang herd immunity. And kita nga ni itong kainot-initing probinsya sa Region Bicol na nagturok ng bakuna sa 12 to 17 years old. And then, ngunyan, karon ng Joey, garo open na po, mag-inquire na lang siya sa camsurvaccination.com. Tagaro 12 years old and below, pwede naman na bakunahan. Ano yan bilong yan? Na ilang age ka na below? From 12 years 12 years old. And below. 12 years old and below. Dati baga, 12 years old to 17 years old. So ngunyan, inabot naman itong bilang na porsyentaheng nakuha na 12 years old to 17 years old. So, 12 years old to 4 years old, pwede na po na mamuya or magustuhan mga magurang. So, igwa po ipipiltapan yan, ang mga magurang po ang may konsentimiento. So, yan po, karon ng Joey ang magayon na bareta. Alam po nindo mga tugang,
Dahil po kamo madarakan mga pakaraot sa social media, sa ibang social networking sites na maraot ang bakuna. Na dahil po yan nakatotohanan and ang mga aki tangani po bagang mga umboy, binabakunahan from the very first day kan pagkainaki baga. Oo. Binabakunahan. So May mga parehas man lang po ini kan anti-polio. bakuna Oo. sa COVID. So yan po ang concern ni Congresswoman Ngunyan sa tuyang mga kababayan. Maiapot ko karon daw ng padago sa karundang doon, pading doon na igwa bakas dyan sa nabuha ning national, anong kapot yan, itong alternative road o project pa ni Congresswoman Sal. Nagpapadagos ba ito para mapugulan na ang pagkagurumokan bulos kan trapiko sa pinakasinto kang nabuha? Nawara ba ganoy? No, ipaki-redial mo daw. Madali lang pa din doon, ano? Nalingaw lang kagaikan si pinaka-exact na pangarang kan project dyan sa Nabua. Ang problema dyan, ang napagkagurumokan bulos kan tapi ko minsan sa kasintruhe. Ingon yan, igwa dyan na magiging parang diversion road sa Nabua. Kung ang diversion road na ini sa Nabua, kung existing ang project kayo ni Congresswoman Josal. Sorry pa rin doon, naputol kita. Please go ahead. Yes. Ano tadi si kahaputan mo, karon ng Joey? Kung itong diversion road na naproyekto pa ni Congressman Sal Fortuno, papadagos ni Congresswoman Josal dyan sa Nabua, itong diversion road para Ay, dahil naman po yan pwedeng ipundo. Oo. In fact,
na project ni Congresswoman Josal kung Sal Fortuno, pinapakongkreto na ang mga pangpang both sides kan mga salog, river. Yes. Kumusta po ang kalakawan ni aspirant Vice Governor Sal Fortuno Jr. sa probinsya kang Camarines Sur. Nagmana sa iyang mga magurang sa Karahayan asin mapadagos kan pagsirbi sa probinsya. Ay, salamat na hapot mo kan tabi yan.
nailihir na Vice Governor si Kong Sal Fortuno Sr. kan panahon sa probinsya. Iyo. Happy New Year, belated Merry Christmas sa lambang taga Camarines Sur in Rinconada paring doon. So salamat. Iyo, pare. And si Kong Sal, birang sarong retirado pang media, dahil niya pinapabayaan ng sektor kan media. And sabi ni JP, Naputulaan na sa moyang linya. So tamang-tama, salamat na maray paring doon sa oras na ipinagkalaob mo sa laog kang programa para ma-disseminate naman po ang mga programa, kalakawan, mga performance, accomplishment sa tuya pong Congresswoman Jocelyn Fortuno sa Rinconada area and former Congressman Sal Fortuno. Asin ini pong mga kalakawan man po ni aspirant Vice Governor Sal Fortuno Jr. Probinsya po nin Camarines Sur. Bago ako mag-commercial, good morning Sir Idol Joe. Please pakibati naman po ng happy birthday kay Auntie Nori Ellington of United States of America. Thank you po mga blessings na ipinadala niya sa amin po, labyo from Hermanang Michelle. Happy birthday, Auntie Nori. May you have many more birthdays to come. Pakisend asin forward mo ining pag-greet ko sa iya. Na ugmanantig na maray si Kuya na magbati sa imo nin maugmang kumpleanyo asin more birthdays to come. Stay safe and healthy and God bless you always. So, si Rosita Rumbaoneri, good morning from Davao City, also watching. Mr. Jose Alvaro Borromeo, maray na ramrag po kaninyo. Sabi niya, good morning man. Nakalive po bagay ka, kamo, sabi ni Juliet Saliente Giorgio. Magayong-gayon tang sa diring tao, ano? So, kirma ng Monica, kirma ng Melanie, kirma ng Maroa, also watching. Si Benko Balbuena, si Rosita Rumbao. So, salamat. At yan, ang iba pang mga pag-uulay-ulayan ta. Malaog lang po muna kami kan sa moyang mga hanap buhay. Sa atyan ang mga hanap buhay man ni ni Joanner ilalaog ta ano. Osi Gesi Mix. Osi Gesi Mix. Osi Gesi Mix. Sa kongreso siya na nga.
Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga ay pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga ay pwede. Puun kan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal sa iyang tatabangan ang mga parauma digdi sa tuyang banwaan. Kagawad Greg Pontanal ang sa iyang kakayahan, kaipuhan kan banwaan si Greg Pontanal. Kagawad Greg Pontanal. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, maserbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, maserbi na siya. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At Center number
the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Joey Abanalin sa programa Bicol Connection. Si Joey Habanalim sa Bicol Connection. Hi, hello, ako po si Monica Perigi Cantinas. Naniya ako po kayong lahat na makinig o manood sa RPN DZKI. Si Joey Abanalin sa programa Bicol Connection. Hi, hello, ako po si Monica Perigi Canlimasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DZKI. Si Joey Habanalim sa Bicol Connection. Salamat kay Joanner De Villa sa mga hanap buhay. Mga tugang, ang Iriga City Park kuno temporarily closed until further notice. Dahilan po ini kan pagkakaigwaning individual nagpositibo sa Omicron variant sa Camarines Sur. Ayan bagaan na impormasyon nali sa siyudad kan Iriga Nyata, dawa pala ng active cases ng COVID sa Iriga. Ang naitala na nagmumula sa Barangay Perpetual Health at San Vicente Sur, paalaala ng IMT at ng lokal na pamahalaan ng Iriga, ang pagbakuna or ang bakuna ay hindi sapat na panlaban kontra COVID. Ito ay nagbibigay ng sandata upang matulungan ang ating katawan na lumaban sa COVID virus sa panahong tayo ay tamaan. Pinapababa nito ang posibilidad na mas mataas na risk ang ma-experience ng ating katawan. Kaya naman sumunod sa safety protocols dahil ang pandemya ay hindi pa tapos. Tayo po ay patuloy pa din sa pagkikipaglaban
upang mawakasan na ito. Makiisa sa layunin ng IRIGA, makiisa para sa kaligtasan ng bawat pamilya, makiisa dahil buhay natin ay mahalaga. Makiisa dahil bawat isa apektado ng pandemyang ikaw, tayo at ang frontline workers ay kailangan magkaisa. Ito ay laban ng bawat isa. Kaya mga tugang, iringat kita Sa Naga nga ni, harong daan ni punong Barangay Sierra, lockdown. Dahil may nag-positive man sa COVID. Mauuso na naman ito mga granular lockdown po sa mga harong na may nagpa-positive sa COVID. Ay, inda ko, Diyos ko po, anong nang kastigo ini? Tinamaan kita kang COVID-19, tinamaan pa kan makusugo na hagupit kan super typhoon audit. Dagos-dagos pa nga ni po ang mga kasakitan na namamatikan sa itong kababayan sa part of Mindanao and Bisaya. Although pig-uuranin mga ayuda hali sa ibang bansa, asinali sa satuyang gobyerno nasyonal, sa paagi ni Presidente Rodrigo Duterte as in Office of the Vice President, pero agko na naman po kitang pagtaas kan COVID-19 cases digdi po sa Pilipinas. Ay nako. Kaya ang pinakasolusyon kani talaga, bakuna digdi, bakuna dumang. Vaccination rollout. So, ang mga kung mapaboster ka mo sa Camarines Sur, pwede naman po da. Saka itong 12 years old up, below 4 years old, pwede nang magpabakuna as per report of paring Don Hugo. Away lago po. Kaya po, na tayo? Pag-una ta, makakabangon ang ekonomiya ta, dagos-dagos ng makakamtan ang herd immunity, pero dahil pa po palaan. Mabalik na naman kita sa paghigpit mga restriksyon na naman, mga classification, quarantine classification. Ay, Diyos ko. Garo kaya sa mga tao ka nakaaging Pasko as in New Year, garo kita itong mga ibong nakakulong ng matagal sa mga hawla at nang nakalabas, pasyal dito, pasyal doon, attend ng party, ito man saro man na pasaway na OFW, naka-quarantine sa sarang hotel, nagpara atin pa kung sain-sain man ng mga okasyon. Hasta sa garo contact trace na sa mga nakasalamuha pa ganit at ibaan ngayon. Agko pa kinaulakitan. Bako da pala na dahilan na fully vaccinated na kita dahil kita tamaan kan COVID. Kaya maglikay pa manggiraray, always wear your face mask. And magamit manggiraray ng alcohol. Malata padagos na nakakapag record ang reyon ning halangkaw na bilang ng recoveries kuta na kumpara sa mga bagong kaso kang COVID-19 sa mga enot na aldaw kan 2022. Basado po sa latest bulletin kan DOH Bicol, igwasa na ning anom na mga bagong kaso ang Bicol Region. Tulo kay ni na ilista sa Camarines Sur kung saan may saro ang banwaan kan Baaw. Igwamad ang duwa sa Naga City. Malata, sabi nga ni digdi sa Iriga, agko naman ko nung darwa sa COVID-19 na naman nag-positive. Tapos, duwa man daan na nagdag sa islang probinsya kan Masbate, gikan sa Banwaan kang Kawayan, habang may isa ang bagong kaso na nailistaman na i-record mula sa labas ng Bicol. Pero kani puminakol na sa 46,827 ang kabilugan na kaso kan COVID-19 sa Bicol puun pa kan taon 2020 kung saan nag-start po ang COVID-19.
Mientras tanto, iguaman pong 233 na mga bagong naka-recover or narahayan na gikan kadaklan sa probinsya kang Camarines Sur. Pero kani, suminampa na sa 42,783 ang COVID-19 recoveries. Sa Bicol, mintas na mayo man pong naidagdag sa bilang kan mga nagkagardan, kaya nagtitiner sa 1,948 na ang death toll kan nahilang sa Kabikulan or virus. Padagos pamanggraray po ang pangapudan kan Department of Health sa mga Bicolano na magsunod sa mga eksistidong minimum public health standards. So mga panundon, gibuhon ta po, sunodon ta. Lalo na asin kinumpirmar kan health department, dahil pa sana po nahaloy ang pagkakadetect kan Omicron variant sa tuyang reyon. Ay Diyos ko po, nakalaog na. Si Omicron, ay Diyos ko, ata abutan ng i-welcome. Nakalaog na sadi ka na to. Mga tugang, kami po mapaaram na mo na temporaryomente sa laugan programa. Sa ngaran kan mga naging news, naging newsmaker ta, ang pinakamayaman na broadcaster sa Pilipinas, si PIO Chief Don Hogo, kan office ni Congresswoman Jocelyn Portono kan Rinconada area. Sa transmitter site, Felix Lagrimas, Tony Saison, ang satuyang information officer naman. Kapartner ko digdi, Joanna Divilla sa technical. Rodel Cesar sa information, si Ma'am Kayla Digasyon sa opisina. Salamat kan sa indong pagantabay sa mga Facebook Live viewers me. Thank you very much po kan sa indong pagantabay sa mga naka-tune in sa indang Transistor Radio ki Karundang Joter Tersinyo na nag-participate man sa programa sa ngaran man ni Karundang Philip Baracena. Si Andres Revolucionario Bonifacio also watching. Thank you pare. One of the talented broadcaster from Naga City man nag-watching. Si Hermanang Maureen Medroso also watching. Good morning. Happy New Year, M. Salamat. Stand by sa masunod na programa.